Karbi Anglong. Welcome back to my YouTube channel MSD Vlogs. Lasi nangtum aphan birta keme nangvanpi abang ke lahelo. Pining 2024 mane 5 angdeng kechok YouTuber meet up tame patove atumi apor mane tove hedi. Pini abang ke 2 tarik lo, pini abang 1 tarik lo hedi. 1 tarik ajo 7 apor along, neta hala YouTube committee group along chetheklongsi, akehai Christian Teron secretary, YouTuber meet up along secretary alangli pangdak tanglo. Pining 2024 aningkan tame YouTuber meet up doji. Adim abang ke lake location park dak 5 Mile along lo. Lasi nangtum aphan lasi kepachini angthek lo. Lasi kadokave Karbi Anglong YouTuber do-an atum same chetong nang laso arni. Neli ta dopo. Lasi angton kadokave a-YouTuber an vang lapuson abang ke. La YouTuber ko chetong an ke. Lasi akimi a-YouTuber atum same do pu same nangtum nangvan-iknon. Nelitum accept lo. Kadokave YouTuber la Karbi Anglong atum do-an tame accept po, lasi kadokave ta chetong nang laso arni. A-date abang ke lake 20 December. Lake nanglelo non malo. Pini ke 2 lo, non 18 days ne si dolo. Lasi kadokave ta labangso arni le chetong nang. Lasi kadokave ta dome thakme. Lasi la non kepajutsi along neli pi atumi 1 tarik, Siloni kedam mate Langso kangthir kejui dam a-video same nangtum aphan nangpaktangji. Lasi laso logot si neli tame bonai pondetlo, lasi nangtum aphan choningri lo, lasi a-video abang ke langpon nang, laso aphi lote langpon. Lote hante. Lasi kadokave ta Karbi Anglong YouTuber meet up. Komatsi nangdun ma comment box along pachini. Kardom Karbi Anglong. Yo, pini ke 1st December amatsi dak Siloni nangjui yo de ya. La ta junbom yo. La lo de la pi lo kote lake. Horten kok thai nangtum ke tame kali de lake. Coca-Cola. Yo pu. Hala itum vang rapet mano yo. Okay, tun nangpaklangpo guys atum. Lasi nanglang nang thorno yo, ne phone ke battery ta kavelo. Yo guys atum. Yo le yo. Hat ok no si tun yo. Lo yo. Hala le. Mane neli ke han han tun thekpiklo guys atum yo. Ne kecho abang thekpiklo ne ke. Kecho abang thekpik. Pini ke athe dak 1st December bana ko hedi lasi nangtum aphan nangpaklangpo, monit dopik hapu anta yo. Lasi non itum pu abang photo kelang yo sir pen. Lapu la ta junbom yo. Lasi hapu sir ta yo. Photo kelang aphan si ready do de ya. Siloni apirthe lo guys, lake yo de ho, nangpaklang lapu yo. Pini monit doma ave ma ke. Siloni apirthe. Guys, non abang ke kejui angdeng. Oh. Dak chok ya. Dak chok ya. Siloni apirthe lo guys yo. Oh guys. Oh. Dak keklang o ke sir yo. Siloni apirthe. Guys, yo non abang ke apor abang ke ingting kechot ana lo. Kangtingpo apor abang ke non 3 abang, 3:30 lo an dopo apor abang ke. Non kelang ateng dote. Hello. 3:30 lo ya. Siloni abang ke yo ne. Siloni do. Ya, itu lo monit dopik an guys, non ke kedam atum si ong lo mane ingting rim mat di. Lasi a-video abang chihek hai tame nangtum kelang abang. Lang no. Lasi neli channel along si subscribe lang kote subscribe non. Lasi Facebook along si nang lang kote follow non. Sekarang so vlogs follow. Yo lo abang ke MST. Ke Instagram abang ke MST. Si. Follow non de. Guys, non abang ke an kecho lo ya. Kak obat han. Yo ya. Kecho. Oi, sir, sono, an cholo bo. Pini Siloni kedam, tadi ya. Koi army ya. Ya. Kecho lo de ha. Yo non abang ke tang-etlo, an hai ta chotang-etlo. Lasi non abang ke kedampo ya. Kedampo non abang ke. Lasi kadokave ta dak pen kedamlo, mo tovar along nangsi kedong nangji abang tangpo. Pamuk ke abang ke abang punai detlo, athe halaso abang ke hedi, pini ahormu do-o, lason ot nang ma headphone cholai apor ja. Lasi non abang paklangpo, non abang ke thangta badu mati dei. Lasi kadokave ta kecheng mejo dam nang, non kedampo nelitum abang ke. Rongpi sangho, Rongpipo, reception Rongpi pensi abang. India pu do na, rai itu. Ya, kadokave ho, si duni korte. Yo guys, non abang ke hem chedamlo yo. Dak si dolo yo dei, yo Siloni. Mo ke Siloni kali pu nelitum tong aplo dei, adolong paklang dak yo. Siloni dolong lo ke. Pu ke biar lo. Lapen pu ke athak. Dei yo, kedamlo ke. Non abang ke tata bye bye Siloni. Lapen Longso Kangthu. Siloni pu-an ke, ilo henang ke Longso Kangthu, emethang a-Karbi pen alam he kipu nangpo. Longso Kangthu pulo.